Ní hanan na mothúcháin atá ag gach duine faoi bheith dul ar scoil. Béidir go bhfuil thuismitheoirí agus páistí áirithe sásta agus daoine eile an atá beagán buartha. Tá sé sin maith go leor. Imró ag curchuig a sucr dearafach teannachar ar do fáiste, agus cabhróidh sé sin le do fáiste dul a daithí ar chórsaí agus sucrúisteach. Cuir a cuimhne dóibh, go mbeidh sé na chabhraach a smaointe agus a bhuthúcháin a roinnt le daoine eile. Cuir a cuimhne dóibh go mbíonn daoine an sin na gcónaí le carú leo má bhíonn siad buartha faoi rud a cint. Is táchtach an rud é freisin na rudaí dearfacha a bhaine le golarás ar scoil a chur a cuimhne dóibh. Ábhail le bheith labhairt le cárda ríist, go náthabh a bheith leis an lá, agus a bheith páirteach i gníomhíochtaí scoil le ríist. Beidh sin na chabhraigh do fáiste chun dul a daithí ar chórsaí agus sucrúisteach ar scoil a ríist má bhíonn gnáthibh chláinte a bhaim. Sprág iad aiste olán bí a bheith acu, ach léachta dhéana, a bheith deagháil le cárde agus gnáthibh má codalta a bheith acu. Rinach cuid mhuir oibre le na cíntú go mbíonn árscoileanna ag feidhmiú ar bhealach sábháilte in bhuanathe. Tá dulchan cín ionintach déanta sa tríd denáid COVID-19, tá an irid sin den tuchaí ar oscailt ríist, agus is féidir cuid mhuir na rudaí amhána míad soltáiste nó a míad ag brathúrab a dhéanana a ríist. Tá macnamh meán déanta ag na húdaráisláinte feidhmlí ar na céimeanna atá le ghlacha scoileanna le gach duine chuineáil sábháilte. Tá siad sásta gur fear an chosanta bhí nuair an goléirón vírus nuair a leanann gach duine go cuaireamach na rialacha agus go náthabh atá corthanáid go scoileanna. Tá muid ag géire ar gach dalta agus ball fórna ólas a chur a rís ar na rialacha agus na gnáthibh seo ar gá clí ló chun gach duine chuineáil sábháilte. Cuireadh scoileanna iad sin na cuimhne do chailtaí le leaganacha ísirúnacha den níos an seo agus le thuirla sí eile. Éon duine a bhfuil cóthairthaí COVID-19 orthab, fíomhra san áirimh nó casacht, gear anáil, nó deacrachtaí anála, nó cailech nó athrú ar an mula nó ar an mlas, níor cheart dóibh go ar scoil. Lean an tror ó aimimeacht na seirbhíse sláinte maidir le féin éonrú agus glí a chur ar do thugtúir. Bí cínte de go bhfuil is ag daltaí gur cheart dóibh a chur anúil dá bhúntóir láthreach bán má bhaíonn siad tí ar scoil. Bei níochan má lámh agus cleachtas má sláintachas táchtach do gach dalta. Bí cínte go bhfuil is ag do fáiste chun is círsúrú úsáid le casacht agus sréithanna a chlúdach nó casacht nó sréithe ligan san uileann. Ba cheart a gach duine nósanna scara fisiciúil le leanúnt ag leibhéil síonteach na bonscoile agus an iarmhanscoil. Ar an monscoil, ní gá an na páistí óga clí le scara fisiciúil ach cuirfar ina methalacha iad tíiste an rang. Bhíonn scoileanna gnóthach agus na daltaí á ligan isteach nó meach. Den cínte den scara fisiciúil ach tror na scoile a leanúnt madu leis an áit le gol agus céanúir. Cé go bhhéiteach sé sin a bheith deacair, tá sé táchtach nach gcuiníonn thuismitheoirí le haid cárá ag geataí na scoile roimh ná tar éis na scoile. Scara sóisialta a bheith a bhaim, measc a chahabh agus gan a bheith ag fanacht timpeall na scoile. Caróid sí go léir le scoil do fáiste a chuineáil ar oscailt. Caithfidh buíoll fórne i ngach scoil agus daltaí iarmhain scoile clúdach aige a chahabh. Spraig do fáiste le siúil ar scoil nó gol ar a rothair más féidir é agus má bhíonn sé sábháilte. Tarfar siochan ar lead a ghaltaí ar a gáras an pur scoile a méid gur thusaí air agus bé ar ghaltaí iarmhain scoile clúdach aige bheith thurab ag fannach leis an mos agus ar an mos. Bei scoileanna ag deanghfuil go díreach le tailigh chun na nósanna atá náid a chur a cuimhneáib. Leabhar le chéile sa bháile faoin méidir féidir a bheith ag súil leis agus daltaí a golarás ar scoil. Tuigeann múintóirí go méidir go raibh teannachar ar ólam daltaí le ling na dréimhsí cían tagasc agus cían ólama agus bei siad do gobar le daltaí le goling le teannachar ar bithe bhí an. Cuimhnig bhfuil ról a ghlachain go léir chun ár báistí a chuineáil ar scoil go sábháilte. Tá sé táchtach go glíonn tú le cála sláinte feidhmlí chun ár d'impleachtaí scoile a chuineáil sábháilte. Le haid tuile eolais, féach ar gov.ie/filleadh ar scoil.